Kerella keeshshitine Araaddu Sidaamu Miidiyi Neetwoorke harunsaano tenne yannara ki'newa iillinsheemmo SMN wosine yina yanna ra wosina koyinsoommo'ne techoonke wosinchi Ermiyaas Tesfayeho Sidaamu Buni lekkate kawaase kilabe qara loosu harisaanchooti. Isi ledo Sidaamu Buni ledo amadantino hajubba hattono mite mite isi ledo amadantinota kayinsanni hasaambayi ledo'ne ikkineemmowaati ikkannohu. Qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu ledo'ne keeshsheemmo. Harunsinanni qixxaawonke jeefo geeshsha ledonke ikkitinara ayirrinyunniiti koyiseemmohu. Woshshattonke ayirrisse dawotto daafira galateemmo. Ki'neno ayirrissine stuudiote geya woshshitinoe daafo galateemmo. Danchaho yaw su'makki wona qummi assoommona xaa yannara Sidaamu Buni lekkate kaase kilawe qara loosu harisaanchooti. Hakkuyira albaa noore miteekke harunsaano ate daafira afa hasidhanna Ermiyaasi ayeti mama loosi yaannoha mite mitore kayisinke. Su'ma'ya yawo yiittonte gede Ermiyaas Tesfayeeti yaamameemmo. Seeda yanna keeshshoommo aliidi rosu uurrinshuwara honsu diri geeshsha loosoommo hakkooti. Honsu diri giddo sase diro rosiisate keeshshoommo. Gantoha lee diro dipaartimentete sooreessa, gatiha boco lewu diri giddo sase yaate. Dagoomu sayinse istriimera sooreessa ikkeeti loosoommohu. Hakkiichi saiha shoole agana Sidaamu Buni lekkate kowaase kilawera qara loosu harisaancho ikkeeti loosayi leelli. Danchaho. Miteekke Sidaamu Buni lekkate kowaase hajubbara gedena tittirote e'neemmona yaw qajeelsa kilawe massagate doodhate umikki korkaati hee'ra dandaanno. Alba nootto rosiisaanchimmate hattono massagooshshu battala fulte doodhitto korkaati maati yaanno mitore kayinsanni. Ee tenne xa'mo lowo manni xa'manno. Korkaatuno biilloonyu deerri noommoti jawa uurrinshaati daammo agure daammo. Daammo woyteno biilloonyu aana noommooti. Konni biilloonyira agure daammono akademiksete heeshsho agure kowaasewa daate kora ikkihu yaanno umihunni umi'yati paashine nooe ispoortete aana. Hatteeti. Layinkihunni kayinni Sidaamu buni ledo lowoti konni albaanni sayisummo yanna giddo Sidaamu bunira lowo geeshsha muleeti. Irkisaanchimmateno, massagaarirano, qajeelshaanoteno hattono godo'laanote ledo noo enamoomme kainohunni bunu giddo noo qarra afate fafawa dino. Ikkino daafira Sidaamu buni lekkate kaasi Sidaamaho kilawete aleenniiti. Kilawe mitte kilawe calla ikkitoommero qoqqowu mangiste hakkeeshshi bajete dibajjattanno. Qoqqowu mangiste hakkeeshshi illacha tugge dawuuttanno. Hattono mitte kilawe calla ikkitino ikkoommero Sidaamu wedelli fiire bunanke yee fule gobba digalanno. Kiisensayi woxe fushsheeti Shawwa mare irkisaahu, Shawwayi sae Aliyye geeshsha mare irkisaahuna. Kilawe jawa uurrinshaati amado seekkiniro. Jawa waayilla dandiitawote. Sidaamaho xaa deerri kalqete deerri ambaasaadderete Sidaamu biraande egensiisate widoonni yine hendayi uurrinshuwa giddo mitte Sidaamu bunu lekkate kowaase kilaweetina. Tee jawa uurrinsha ani hakkiicho hee'reenna ane daa albaanni kilawe yawo relegeeshinete zoone giddo noo daafo Ani hakka dawummoro at least nooe namoommeenna noo foonqe mule hee're afa'ya kainohunni hattee foonquwa diwa dandiinummoro callu looseemmo looso dikkino. Mine noo manni ledo boordeno mangisteno qoteho heedhanno daga seeda badhe woyya daga badhekkiinni noo daafo konne coye halamate kilawe hakkiichi fushsha dandiinenna iilla hasiissannosi deerra iillisha dandiineemmo yitanno hedo anino mittu dagate Sidaamu daga fuloommoha ikkante gede anewii agarrayire tee kilawera contribute asseemmo yee hedoommo noommo. Wona kayisa agurootto kilabete dayitto yanna kilabe lowo geya jifote giddo noo yannaati. Waanna hoongete giddo mitiimmate noo yannaatina miteekke ate daa ate hasattora mitte faasho kalaqata ikkiturono kilabe noo deerri kayi lowo geya yaachishawo. Irkisaanote giddo no batinyu Sidaamu daga giddo Kilawe tini ubbaraati gattaraati yinanni yanna daattona kilawete massagaancho ikkite kilawe hakko deerrira heedheenna noo hembeellonna sayisitto gara mito mitore kayinsoonni. Miteekke massagawo mannitinna irkisawo manni macciishshamme lowo geya baxxaa daafira hatte yanna macciishshamme kayinsoonni. Kilawe macciishshammewa maranke albaanni Kilawete giddo noori kilawe hatto asse hembeelete giddo worewori maati yitaata la hasiissawo. Irkisaanono woy gobbaa noo manni la"aahu honsawo daqiiqi giddo meedaho godo'linanni godo'le ikkara dandaanno. Honsawo daqiiqira albaanni loonsayi loosi kayi bacu loosi no. Honsawo daqiiqi giddo godo'laahu 12 godo'laano xawo e'aano. 12 godo'laano gobbaanni benche no. Benchete gobbaanni xaano wole benche out of benchooti heedhawo. Qajeelshaano heedhawo. Kuwaase buqqeete sumiimma hasidhawo. Gaamote mittimma hasidhawo. Gaamote buqqee afira hasidhawo. Konni albaanni babbaxxewo kori kaeehunni kilawete giddo baxxewohunni godo'laanote qooxeessira sumuumme hoongayti uminsa gaamo kalaqayti 4 onte gaamo ikkate kaeehunni meedu giddo hasi'nayi deerri godo'la hoogatenna hasi'nayi guma maareekkisiisate widoonni seeda laanfe leeltewo. Hakkuyinni kaeehunni marro marro hige qeelantannaati daggewono. Umihunni hakkoye coye xagisa hasiissawo. Hakkoye coye bade bande anfummo gedenaanni xagisayiwaati hinge ha'noommo. Xagisa hattino mitte higge guma abbitaata ikkitukki godo'lete kiiro woyyitayi harinshote aana woyyitayi woyyitayiiti daggewohu. Ani gaamo mare gamba yoommo eoommo gaamote ledo egennamoommo Dirre Dawaho heedheennaati. Dirre Daawuti shoolki dochooti. Tayxe anfummonte gede ontu quchumaraati godo'le ikkitewo. Addis Ababaho umiti, layinkihu Jimmaho, sayikkihu Baahir Daarete. Baahir Daarete gaamo dagge shawwa 12 barri qixxaawo assitu gedenaanni Dirre Dawaati hadhiyahu. Gaamo Dirre Dawa hadhe heedheennaati anera biilloonyu dabdaabbe uyinoehu. ስለዚህ boordete miilla ledo boordete massagaanchinna lamu boordete miilla ledo ikkeeti Dirre Dawa haroommohu. Dirre Dawa marrummo gedenaanni marre egennammayi hee'neenna umi challenge hakkiichooti adhine dangoommo. Hakkiicho adhine dangoommoti Kovidi guma yaw baalu daga macciishshitunte gede marroommo egennammummo hawarro arbe godo'litara roobe hawarro Kovidi gumaati haa'ne abbinoyihu. 24 ooso marammarantino ooso giddo 25 pozitiivete, 2 goolete agaraano callu negeetivete yitawota haadhe daggewo. Hatti hiitto ikkitara dandiitawo? Mitte itte mitte e'eeti fultawo. Amadamaaru baalu amadamawo. Amadama hoogiro kayinni ammanchiishawo deerri bocu amadameenna bocu gatawona yitaate ledo ano boordete massagaano ledo ikkate tini gumu kendegena la"ama hasiissawonsa ooso yitaate Haromaya Yuniversiteeti massinoommo. Haromaya Yuniversitera hashshihunni 2 saatenna bocu geeshsha naamuna uyite fultawo gede assini gedenaanni leetenna bocu Haromaya Yuniversite Dirre Dawaati agurre dangoommo. Gutu hattee wuxxeete afi'rate korkaatuno 10 saate arbe godo'le ikkita daafo Adaamu ledo godo'linummo godo'le 10 saatera mare guma abba hasiissawo. Hashsha loose galansanna gala hoogansa afa hasiissawo. Laboratoorete giddo loosawo manni ledo communicate assa hasiissawo. Hattee fayyimmate uurrinsha massaggawo mannooti ledono communicate assa hasiissawo. Insa ledo xaadooshshe kalanqayi gutooti fula haroommo. Guto fulle ha'ni gedenaanni barra 6 saateeti guma adhinoommo. Yaw gumu kulawo gari 4 pozitiive ikkeenna gateeho 23 negeetiive ikkeennaati xawo e'ne guma abba dandiinoommo. Umihunni Adaama 3-0 qeelate yaate. Kuni umi challengeeti. Kilawe hakkuyi gedenaanni woyyitayi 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 hadhe woyyitayi hadheyo challenge mite lae kayisoommo woxi giddo sa'neeti heedhawona woyyitayi harasera barru tuqa kilawete hundi ka'nikki seeda loosooti loonsoyihu. Tennerano boordete miilla baxxewohunni boordete gambisaancho ikkewo qoqqowu budunna turizimete ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyehunna qoqqowu ispoorte komishiin komishiinere ikkewo kalaa Filiyo Areeriyu hattono xaphoomu boordete miilla muli irkooti assitewoehu bilbilate kayise irko hasiissawa gumulo aate widoonnina tenne hembeelle giddoonniiti suuta assinayi irkinsayi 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 Maganu kaa'leenna tiime fultewo tiime noo deerri fula dandiitewona hakkawaro noo macciishshamme qaaluyi konneeti yite xawisattota dikkitino. Xa sa'nummoti doogo haranchuyilla kikkisammora wo'naaloommona seeda sa'neeti macciishshamme kayinni yaw biilloonyeeti adhite dawotto woyya daga atera ammanteeti isi insa martu woyte woyyewori daanno yitewo. Konnira Daga uyitino halaafinate fulate kilaweno noo deerri fulate sase agana wo'ma mittore ledummokki goxummokki galoommo barri roorao. Hashshiyona 6 saate minira eemmoti no, 2 saate e'nayiti no, gunte fulle ha'nayiti no. Hakkuyinni kainohunni woyya geeshsha tenneeti xawisate dandeemmokki rayi giddoonni sa'noommo sase agana wo'ma. Jifote giddoonni. Jifote giddoo sa'noommo. Gobba la'awo manni ani leellara dandaanno. Haaro gede massangara dangee'nenna hatti kilabe dirritaa woyte batinyuri kaara dandaanno. Albillitte haadherate doottore badde qolaana. Yaw hatte yanna ko gari saeo tashshi yaanno garaatina. Miteekki hatti yanna goofu gedensaanni yaw kilabe gatteenna aantete loosira qixxaabbinanni heedhinoonni xaa yannarano. Kilabete riformete woy soorrote loosi hakkuyi gedensaanni qara gede loosinanni heedhinoonniri alba no mite budu gari dangoyi harinsho nootano giddiidi giddiidi anfeemmona kuri gatinse xa yannate kilabba massagantawo gede suudinni assate hiittoo soorrote millimmo aanaati heedhinohu woy qara gede loosinanni heedhinoonniri maati? Xa riformenke illachi lame qara illachaati afi'rinohu. Mitte uurrinsha uurrinshate gede uurrinsha lawa hasiissasi daafo uurrinshate deerri hee'rase qumana astekaakkalate widoonni minenke loosi'neemmote. Konne yineemmo woyte Sidaamu Buni lekkate kuwaase kilawe biirote kayise manajimente wirro gatamarate widoonni xeeo manna wonshate widoonni harinsayite. Tenne yinanni woyte lowo jirooti hakko mine nooti. Hatti jiro garuyi massagantawo gede dagate jirooti. Easenna fulase higgete dambetenna mammaruyi allaalantawo gede assate mini looso ikkeenna xaa yannara illacha tunge loonsayi hee'neeho. Kilabete dambe metadadiriya dambe ashshaashshala fayinaanseha ashshaashshala mannu jiro galtino wirro ashshaashshalate widooti hinge ha'nayi hee'noommohuno. Hakku boordete shiqe gumulo afi'ra geeshsha boorde aqxaaca worteenna hakko aana loosamayi no. Korkaatuno kilawehu mattadadiriyu dambisena fula'nummoro taaga kilawe 20 maarote diro Itophiyu Pirimeer Liige waro tsaafantino. Disoorrantino xaaga 13 diro wo'ma. Silezi hakkawaro shiima la'nummoro zoonete deerra hee'neenna tsaanfoyete xatti zoonete mawaaqire dino. Kilawete bayiriidi aliidi agaraancho no worroye gara laittoro boordete miilla laittoro xaphoomu gubae ra gambose amadooshshe laitto ikkiro xa killilete qoqqowu deerra hee'noommo deerrira adde deerra maxxantate ikka hasiissaasi daafo hakko gari mattadadiriyu dambe almost goofayi hagge hadhayi nooti qixxeessinoommoti. Hakkuyi gobbaanni hattee mattadadiriya dambe kaima assate wona yuummo gede woxu eonna fulo magari ikkitaaro mannu jiro galtino maa lawa hasiissaasiro hattono kageeshshi yannara fano ikkite keeshshiteoti lowo madabbate foonqe heedhawo. Teknikaal dayirektere laittoro mazgabu mine laittoro hattono nibratete kifile laittoha ikkiro fayinaansete akkawawe hakkuri hakkuri akkawawe noo manna woyyeeha lifixa ikkiyoha umosi rosu qixxeessiyoha abba hasiissawo. Hakkiichono jiro hakko gari gashsha hasiissawo daafo yaate. Tini riforme minite uurrinsha uurrinsha mitte jawa uurrinsha uurrinsha labbawo gede assinayite. Layinki illachinke kayinni gaamonkesi godo'laanote yine kagee birre baanteemmoti maa labbanno? Ayeeti godo'laahu ayeeti godo'laakkihu? Hattee bada hasiissawo. Baatamayino woxu daggayi hakki geeshsha godo'laahura callaati baantayihu. Godo'laahura calla baantayi woyte giddo heedhe amanyootu ikkara dandiitawo. Amanyootu gobbaanni babbaxxewo namoyi kainohunni giddo keeshshiwo coyi heerara dandaanno. 2014 maarote diro heewote diri hanafa woyte umi illachanke ikkahu Sidaamu Buni lekkate kuwaase giddo godo'laanchimmate borreessammo baati godo'laano ayeno ikko ayeno dandaannoha callaati ikkahu. Dandaannoha lamurichi umihunni akata afi'noha ayeno ikko ayeno, layinkihunni qajeelshaanchunna gaamo sidhawo gari meeda aa woyte guma maareekkisa dandaanno. Hakkuyira kayinni dhuka afi'rinoha ikka hasiissase yitawo illacha tungeeti loonsayi hee'noommo. Xa lawishshaho dhuku anje kainohunni 2 ooso bero yaate kilawete geegiissinoommo. Xaano geego hatti harunsitaata ikkitawo illacha tunge aana konni alba ha'ni harinsho aana akatu ledo qarri akatu qarri noonsa godo'laano. Korkaatuno wona yuummointe gede lekkate kowaase buqqeekki keeraanchimma hasidhawo, gaamote sumiimma hasidhawo. Gaamote sumiimma diigaaworichi heeriro aye dhukano afirittoro gaamote kaanserete murrete hara hasiissawo. ስለዚህ gaamo mitte buqqeenni Sidaamaho hasiisaa waaga baata dandiitawo ooso gaamo ikka hasiissawose. Sidaamano ikko Sidaamano ikka xawo e'e godo'lawo. Alaamisilla mittoho. Sidaamu su'ma Sidaamu buni su'ma godo'lawo xawira hee'rawo basera woyyewo garinni woshshiisha dandaa noose. Konni alaamira gobbaanni akatuyi ikko dhuku anje gaamote giddo keeshshawokkita faajje assinoommo daafo hakko gariiti ha'nayi hee'noommohu. Silezi gaamote akawaawe noo riiformeno hakko gariiti harinsayi hee'noommohu. Woyyitewo ooso dhuka afidhinota gaamote giddora qolle eessinoommo. Konni alba ha'nummo harinsho giddo kayinni gaamo gumiweeltawo gede kora ikkitewore fixxine fushshate widiraati hinge ha'noommo. Alba dangummo ooso giddo kayinni woyyewo kaa'lo assitewore, woyyewo guma maareekkisiissewore, akatuyino dhukino woyyitewore gaamote ledo noonsa sheemaate seedinsoommo. Lawishshaho sase ooso wule lamu lamu dirira seedinsoommo. Konni gariiti rifoorme assinanni hee'noommo. Soorrote harinsho konne Soorrote labbanno. harinsho konne labbanno. Danchaho, miteekke tini xa kayiseemmo xa'mo soorrote biso ikkitara dandiitanno. Roore yanna la'neemmo woyte kilabba qooxeessansa labburooti woyyaabbino guma abba dandaannohuna Sidaami giddo lekkate kowaase jawu dhuki noota la'nanni. Hakko handaarira kayinni xaa geeshsha kawa higinayi looso loonsoyi yinikkiha ikkiro baalunku farci'raa coyeetina babbaxxewo korkaati heerara dandaanno. Yawu millinse godo'linayi xawi fillayi harinsho ikkitara dandaannona Sidaamu buni Sidaamu hexxo woyi Sidaama lawa assate loonsayi harinsho giddo mitte Sidaamu ooso ikkadu gari dandoo afidhe alba higge shiqqawo gede assateno hanaffinoyi loosi noo gede macciishshoommona konni loosi aana kayinni kaajjishe loosatena kilabete gede amaddinoyi mixo maati? Dancha xa'mooti. Sidaamu buni Sidaama lawa hasiissanno yineemmo woyte Sidaamu ooso mitte hakkii ispoortete handaari afira hasiissansare afira hasiissansa. Sidaamu ooso ikkitino daafo ikkikki kowaase godo'la dandiita daafonna woyyewo dhuka afidhino daafo woyyewo akatanna amanyoote wole ooso heewisiisittoro afidhino daafo mulensa noommo daafo tenne farcira dandeemmo. Tenne widoonni qacale ooso aana illacha tunge loonsayiiti hee'noommo xaa yannara. Lawishshaho Sidaamu buni lekkate kowaase lemuu diri wori ooso tayixe Adaamaho assinoyi heewora boowe kayissino doyichoota qeelaanote qeelaano ledo assinoyi xaphoomu godo'lera qeelanteeti hakko iso Ligoorete qeelanteeti layinki waanca hooginohuna kayinni doyichoha kayisse daggino. Hakkuri ooso giddo ama gaamora e'awo gede kaayyo kalaqate ayiddira hadhu gedenaanni 15 barra lamala barra qixxaawe hassine lamala barra heewe hassine koye artifishaale meedira loggitu godo'le xawira yaate hakkiicho heewo assini gedenaanni daggino ooso giddo lee ooso ama gaamuwa lossinoommo. Tini mittenge assine uurrinseemmoha di''ikkitino. Mittenge asse uurrisa calla ikkikki Dagginota lee ooso kaayyo uyinanni xawu giddo leeltanno gede assa hasiissanno, miidiyaho kaayyo afidhanno gede assa hasiissanno. Insa uyinanninsa qajeelshi gobbaanni buqqeete aanano loonseemmori hee'raanke minu gede mixo assi'ne ha'neemmori. Korkaatuno insara goofimarchu hexxonsa Sidaamu buna ikka dihasiissanonsa. Itophiyu pirimeer ligeno, Afrikaho babbaxxitino gobbara pirimeer ligeno, Awuroppano ikkiro minu ninkehu ninke mine noo geeshsha hasiisannonsare qixxeessanno. Goofimarchinsalla kayinni kalqete ikka dandiitanno dhuki noonsata, kalqete ikka dandaanno qixxaawo assituro ayino mannu iillewa iilla dandiitannota affayi lophitanno gede qajeelsha xawo afidhahunni gobbaanni buqqeete aana loonseemmo loosi hee'ranno. Tayxe eote geeshshiralla lee ooso lossinoommono. Daanno diro tonne oosooti lossineemmo 2014 maarote dirira. Kuri ooso aana loonsayi Sidaamu buni Sidaamu daga horonsidhanno gede ispoortete handaari assate loosooti loonseemmo. Korkaatuno Sidaamu qacale ooso aana loosa lame sase afidhino. Umihunni qacale ooso lossite xawaabbite leellishatto woyte wolewa qolte fushshatto miloonna Sidaamu giddo gattawo assatto. Layinkihunni qaaqquullu qacalete loosu kaayyo kalaqatto. Qaaqquulleho kalaqatto woyte qaaqquullu maatera kalaqatto. Qaaqquullu maatera kalaqatto woyte qaaqquullu maate noo qooxeessira kalaqatto. Jiro jiro dagayita assatto. Dagate jiro qolte dagate aatto hayyo kalaqqawo. Sayikkihunni kilawete giddo seeda pirojekte amadde base afidhe insa aana loosatto woyte ikkadimmansa aana woyya looso loosse gobbara qolte hiratto woyte insa kainohunni kilawe kilawete gede eo afidhawo, godo'laanchu godo'laanchu gede eo afi'rawo. Eo afi'ratto woyte ooso oosote ikkadimma aana ikkado looso loosse ooso hirte afi'ratto eo hatti mose afi'ratto eo kaashete gobbaanni ate ledo loosate hasidhawo kaampaanoota atewa qole goshooshate widoonni seeda dhuka kalaqqaahe daafo lame sasentera konne aana illacha tungeeti loonseemmo. Tayixe hananfoommorino qacale ooso lee lossinoommo yuummohente gede kuni mittu diri loosonke ikkikki diru diru tuqa konne qacale ooso ama gaamuwa e'anno gede assate e'u ooso kaayyo afidhe xawaana godo'litanno gede assate ninke mini goofimarcho ikkinokkitanna aane hara dandiitawota kulate buqqeensa aana loosate hakko gari Sidaamu ooso bunu afi'ra noonsare daga dagate gede qacale ooso qacalete gede afi'ra hasiissanonsa looso loosate hananfoommorino diguutino. Kayinni daanno daggaa dirrara baxxeewo illacha tunge loonseemmo. Hakko gariiti xaa geeshsha millinsanni hee'noommo. Dancha jawa xa'mo gede ikkitaeti mite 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 yannara deemmo woyte wona xuku noonke gede kayisoommo lekkate kaasewona gobbate deerri hakkiya xa jajjabba godo'laano mittu qooxeessi fulturo qooxeessansa woshshiisha digattino. Lawishshu gede Geetaaneo laitto ikkiha ikkiro Dillu qarqari fultino hakko qarqara hakko qacha woshshiishshaho. Sidaamu gede laitto kayinni kagee daga kagee lekkate kaase xukino yine hendeemmoha kayinni gobbate deerrino su'ma woshshiishshaho gedee godo'laano difultaho. Mite mite raga laittoro kayinni Sidaamu buni godo'laano lossate qarri dinoosiho yaa dandiinanni. Gobbate deerrino yaa hettisamaancho kilaweeti. Xuka afidhino ooso fushshaano kayinni Sidaami fultinori gobbate deerri wona yittonte gede Itophiya riqibbaare kilawensa su'mano woshshiishshaare kalaqate ragaanni haammatu loosi hasiisaa daafiraati tenne xa'mo kayisoommo wonana konni ragaannino ki'ne loossinanni yee hedeemmona tayixe doyichote millimmo'newa hingo yaw hawadi doyichote millimmo babbaxxewo kilabba beeqqo assitanni noona Sidaamu buni xaa geeshsha nooti maa labbanno? Ninke tayixe doyichote beeqqo Itophiyu giddo noota tayixe 2014 maarote dirira beeqqitawo yine hendeeti tonaa lee gaamooti. Tonaa lee gaamo balanxeeti dikko e'noommo. Dikko eanke kainohunni tirfi'noommori no. Tirfi'noommori maati? Ninke xa doyichote honse oosooti ninke kilawera malaatisiinsoommo. Honse ooso giddo lame Kolfe Qeraaniyonni Shawwayi daggiyoreeti. Lamalu babbaxxitewo pirimeeligete godo'litawo gaamoyi daggiyoreeti. Lamu makkalaakiyunnireetina. Tenne anke ooso umihunni yanna hee'noommo daafo xa noo dikko laittoro shoole bixxille ontete onte miliyoone ontete ontenna onte onte bixxille onte miliyoone geya baante ninke kayinni shoolewa iillinummokki sasenna sasenna bixxille aana mitore lendayeeti no yinoyita qadda ooso beeraawe budinira gobbate deerri godo'litaa ooso malaatisiisi'noommo. Xa noo dikko laittoro kayinni kubbitewo dikko korkaatuno umihunni ooso dikkote aana dino. Layinkihunni wule guddaa ooso umo nooti kilabba adhite guddino. Goofimarchoho nooti waagu kubbara koru isootina. Ninke xa yuummohente gede honse ooso geeshsha adhinoommo. Lemiina lamala ooso giddo gaamote giddo noote giddo 10 ooso ninkera tayixe wule guddino. 2013 maarote diri jawiidi okiiki kayise goofimarcho leyo aganira malaatisiinsummo Meqele ooso geeshsha 10 ooso ninke ledo noonsa sheemaate guddino. Gattiyoro 12 oosooti. 12 ooso giddo wona kayinseemmori hee'rawo. Dhuku ledo amadaminohunni amanyootu ledo amadaminohunni 2014 maarote diro Gaamote ledo harunse suffe hara dinonsa yine gumulo yinoommori no. Hakkuri ooso geegiissineemmo woyte 12 ooso 11 12 beetti gate 12 beetti amadde gaamo xintite dafatto. Ajewo yiniro mitte gaamo amada hasiissaase 25 beettooti. Haanju tesseeri umi deerra qacale ooso lossattota baqqalu tesseeriiti godo'lishiishattona. Hakkuri godo'lishiishatto woyte lee lossi'noommo, lemiina sajjiina mitto. Xaa hee'noommohunni honseeti lamalaatisiinsoommo. Geegiissineemmore geegiissine ka'neemmo woyte 1 2 3 gobba godo'laano karsasiissaa daafo hakkuri karsinummo gedenaanni dancha beeqqo yannayi assanke kaeehunni dancha saante hasi'neemmo godo'laano hidhinoommo. Aantete gatteyonkere 2 3 godo'laano hidhinummo gedenaanni 2014 maarote diro balaxote qixxaawo assate widira daanno diri daanno agani tonnuyi hananfe balaxote qixxaaworaati hinge'neemmo qixxaawonke tee labbawo. Aradda harunsaanonke harunsinanniiti Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosin yannanni techoonke wosinchi Ermiyaas Tesfayehu Sidaamu Buni Lekkate Kuwaase Kilabe qara loosu harisaanchi ledo kilabbate hajo ledo lainohunni kayinsanni hasaambanni hee'noommo hajubbaati. Harunsinanni ledonke heedhine daafira wirro galateemmo. Xaano hasaawinke digoofino. Kilabba ere kayinsanni woyte Itophiyu kilabba akati roore yanna daddalo mereersiwa ikkikkinni dagate woxinniiti batinye yannara massagantahu bajete amandeennaati millissahuno. Gobbayidi gade la'nummoro lekkate kuwaase eote bueetino daddalohono batinye eo tirfeeti diru diru kiirsiissahuno. Itophiyaho kayinni fulo ikkina eo labbaakkiha xa lekkate kuwaase noo gade la'nummorona Sidaamu Bunino hatto bajete amandeenna massagantahu kilabe giddo mitteteno. Miteekke aanaho dirira woy maaliyu hironni irkisaanotenni hattono sponsorshippetenni babbaxxeyorinni bajjantayi bajete gobbaanni eo afisiisate heddinoyi loosi no? Ee, እንደውም istirateejike mixo giddo mitte assine hende loonseemmoti ninke kilabete giddoodi eo lossate. Tenne assa dandiineemmohu kilabete woxi fulawo fulo uminni hattee fulote umo ispoonsere assa dandiitawonke bissa ispoonsere assa dandiitawo uurrinshuwa ledo hasaawu kalaqate. Lawishshaho mitte Siwizerlaandete Ispoorti Wirs yine kaampaane ledo seeda hasaawo asseenna ama gaamoha na lemuu diri woro qacale ooso wo'ma qodho godo'litaa woyte adaare godo'litaa woyte adaare gobbaa godo'litaa woyte uddidhaaha qajeelshu yannara uddidhaahanna hattono sagalete yannara saga'litaa basera uddidhaaha imaa'nitaa yaate. Maallaya aate sumuu yitu gedenaanni eela dirrite tayixe seennihu heerara dandawo 12 diri woro qaaqquulleno amantara dandiinanni daafo insarano ispoonsere assitawo gede xa'mummo. Korkaatuno insa tenne assitawo woyte ninkera fulo cuffaanke. Fulo cuffaanke woyte maallayaho mittu diri 900,000 birri geeshshi fulara dandaanno. 900,000 birri geeshshi maallayu hidhora fulatta maallayakki abbite uyitahe kaampaane heedhuro 900 birra gatisirootte yaate. Konni kainohunni hasaamboommo hasaawa eela 12 diri qaaqquulle ispoonsere assitara sumuu yaa hooggeenna anno sumuu yuummokkiiti gatteehu. Mayira sumuu yiinoommokkihu ispoonsere assiteho daafo kubbine da'neemmo. Mayira 2 diri ispoonsere giddo Sidaamu Buni garuyi amadame loosuyiwa ea dandiino mannu jiroyi wo'ma dandiiro coyi baalu taalikkiro 2 lamala miliyoone aliidi daga amaditto gedensaanni maallayu eo afi'rattohu callu kilabeha diru fulo 1/4 cufahera dandaanno. Ajewo yiniro sajjoo kume maallaya hira dandiittoro qaaqquyi kayise jawu manchi geeshsha maallaya calla ikkikki Sidaamu Buni armi loosamehu koffiyya ikkara dandaanno, iskaarpe ikkara dandaanno, makiinu daashboorde ikkara dandaanno, fanaanchu amadaancho ikkara dandaanno, shurraabeo ikkara dandaanno, babbaxxewo uduunne Sidaamu Buni armi loosiisse ka'e dikkote fushshittoro hakkii afi'ratto shiimare dikkino. Insa hattee daddalo afidhawo jawa daga giddo kageeshshi resource sayisse insara uyite hasirattore afira hasiissawohe. Diilingekki gari ikkawotina hattee shiqisha dandiiteyokki daafo woy hasidheyokki daafo hasattote hoonge miteekkite Sidaamu Buni daafonna Sidaamu dagara daafo wo'ma huwanyo hooggeenansa ikkara dandiitawo daafo hatte hakkiicho rarra'ewoommo. Hattee gundummo gedensaanni Doyichote dikko daggeenna doyichote dikkowaati hinge hee'noommohu. Doyichote dikkora qoteho hee'ne gobbate giddoonni noo kaampaanoota hasaawisaati hanafoommohu. Umihunni Bunu Internaashinaale Baanke hasaawisoommo. Ispoonsere ikkitaanke gedenna ninke insa arma egensiinseemmo gede lekki Itophiyu bunniha daashshine biira egensiisawo gede ninkeno Itophiyu maano Bunu Internaashinaale Baanke egensiisate sumuu yinoommo. Hattee propozaale tsaafe Addis Ababa masse pirezenti assoommonsa. Xa'minoommo lamu dirira sajjoo miliyoone birreeti xa'moommonsahu. Hattee manajimentete deerri wossante qolleemmo yiteenna hatte hakkooti rarra'e noohu. Maallayu dikko lainohunni kayinni Gofereeti yinannihu gobbate giddoonni tenne hoccu ledo amadantino kaampaaneetina hattee ledo sumuumme gundoommo. Eela seennuyiha lemina sasu diriha tonaa lamadu diri woro qaaqquulliha adaare godo'litaa woyte adaare gobbaa godo'litaa woyte uddidhaaha hattono soorridhaa uduunnenna laweyo uduunne shiqishaanke shiima saante kayinni irkisaanote maallaya ninke insawi hidhineemmo hidhine ka'ne tirfi'ne irkisaanonkera hirreemmo hakkii afi'neemmo lamereeti afi'neemmo umihunni maallaya insawi hidhine tirfi'ne e'neemmo daafo afi'neemmoti saante heedhawo layinkihunni Insa ispoonsere ikkiteyoonkeha seennuyiha labballuyiha lemuu diri wori qaaqquullira fushshineemmo maallayu woce insa kevere assitaanke daafo lamereeti hakkii tirfi'neemmo. Tini yannalla ruukkiteennaatina Sidaamu buninna Sidaamu daga noonsa potenshaale antsaare gobbayi kayise gobba baara widiidi geeshsha noo kaampaane ledo hasaawinse ka'ne lowore loosa dandiinayita shiima yanna giddo buuxa dandoommona harinshote Kilawe umise eo afidhanno gede lowo kaampaane Sidaamu daganna Sidaamu buni ledo loosate dininke propozaale tsaanfe xa hareemmo doogo ikkikki uminsa propozaale adhite dagganna hiitteenniiti woyyitawoe yite harattowa doodhattota assate illacha tunge loonsummoro hakka hinge hara ho'lawori dinona illachinke giddo mittu daggawo dirra giddo Sidaamu buni jajjabba kaampaane ledo halame loosate ispoonsere afi're mangistete qoti dirrawo harinsho harisatena Konni aanano illacha tungeeti loonsanni hee'noommohu. Dancha millimmooti hanafote geeshsha yaano nammunte gede lekkate kowaase kalqete daddalu mereersha woy millimmo ikkite heedheenna kawa gobbate gari umosi gade soorra hasiissannoha lawaae. Korkaatuno nammunte gede haammata roore dagate jirooti. Dagate jiro batinyuri loonsayiri hee'reenna eo abbaari widoo qolle hosiinsiro haammatare soorra dandiinanni daafirano mite mite wole xa'mo kayiseemmo woyte Okki fula haammatu mannira xa'mo kayissinona tini isi hiittoote yaanno ko qachira noo halaali mittu maati yaanno. Layinki xa'mo qole miteekke niro super ispoorte sayissannaati super ispoortera dooramino xawira godo'le ikkite sa'inona miteekkite tayixeno woy hakkii baxxewori hee'raa dilawaae mite mite isteediyeeme hakkee uduunne abbine xawu xawunkuyi sayisate mitiinsitaa daafirana Sidaamu buna laittoro seeda yannara yawo alba irkissayino shiqqe nafoottona xawisira godo'laa woyte qeelate hakkiya qarru dinosi batinye yannara qeele fulate dandoo noosina Hawaasi gobbaanni noosi qeelate rikerde la'nummoro lowo geeshsha dirritinote batinyu dirona lawishshu gedera Meqelenni roorame layinkiha ikke gude boowe hoogi diro la'nummo ikkiro xawu gobbaa noo godo'le mitte woy lame qeelate kaayyo xaaddoommesiro boowe shotu gari kayisa dandaannona kilabe xawu gobbaanni qeelamate rikerdesi maltinoyiri no isi yaanno anna kayinsoonni. Danchate. Okiki ta lainohunni Okiiki Meqele godo'laanchooti kaima. Gobbate deerri ikkitewo ikkoe kainohunni Meqele gaamo diigantota Itophiyu lekkate kowaase federeeshine gumultino gumulo gari Meqeleti godo'laanonna qajeelshaano Itophiyu giddo gattino sase Tigirete killile ta yaate wole tonaa sasete tayixe tonaa sasete godo'litino sase Tigirete kilawe kaino oli kainohunni beeqqa dandaa hoogansa yaate. Okiiki hakkii daggu godo'laano giddo mitto. Ninke ledo noonsa eo sheemaati leyo agani sheemaateeti eohu. Leyo agani sheemaati Pirimeer Liige gooffawo woyte ledo gooffawo. Hatte harinsho giddo leyo agani giddo Baardaarete godo'liyo Baardaarete hee'neenna mareti gaamo karsamino hakkuyi gedenaanni Dirredaawaho godo'liyo koye daye godo'liyo harinshote daanni hee're diguma abbina harinshote soorro abbayi soorro abbayi woyyewo guma leellishihu koye Adaare godo'lini godo'leraatina. Hakkuyi tayixe leellishihu goofimarchoho leellishihu dhuki kainohunni miidiyuno Sidaamu buni irkisaanono lowo baxilleeti na naadooti uyitiyosihu naandoommosi. Minno minu gede ayirrisireeti amaxxe ayirrisinohu. Konni albaanni aganu aganuyi baantayiha insara assitino assootira lamunku agani damooza gobbayi fulte hadhayi noo daafo baante ayirrinseeti minu geegiissinummohu. Geegiissinummohi gedenaanni 2014 maarote diri kayise ninke ledo sheemaate e''e ninke ledo keeshshawo gede assate boorde gamba yite okiikki ninke ledo keeshsha hasiissawosi yitaatera mittu afiinni sumuu yitino. Mittu afii sumuu yitu gedenaanni iso hasaawinseemmo gede boorde aneranna gaamote waannu qajeelshaanchi Lakara Gebiremediini Hayilehura halaafinnete uyiteenna Shawwa marre hasaawinsoommo. Shawwa marre hasaawinsummo woyte Okiiki lame ejente afidhino. Ejentete yineemmo woyte godo'laanchu eaawa fulaawa hiitte kilawera godo'laaro, maa baantayisiro, mayi tuncu aannosiro, higgete ledo amadaminohunni harinshoha, baatooshshe lainoha konne rincho godo'laano ikkite godo'laanote hajo amaddawo bissaati. Godo'laano marte e'awo sumuummeeti uminsa fajjo afidhino taakse murtaareetina. Okiikiyu jawu ejentichisi Ingilizete noo Ingilizaaweeti. Layinkihu Shawwa nooho. Ninke umi barra Gebiremediini ledo hasaambammora Shawwa ha'nummo woyite hakkuyi ejentichisi ledo dayenna xa'miyonke hasiisawoe lamu dirira kageeshsha hasiisawoe yaanna xa'meenna darbiyo xa'miyo kageya dibaanteemmo. Korkaatuno Itophiyu kowaase kageeshsha baattawo mittu godo'laanchira kageeshsha baattawo didaggino. Tini kowaasete dikkono baxabaxate. Layinkihunni ikkaokki dikko giddo e'ne su'ma kayisaati ikkitaho. Wole oosora baantoyihunni baxxinoha baata hanafoongummoro tayixe leellishootto performance ka'ne atera kageeshsha hasiisawohe yitaaha boordete ledo amaalamummo gedenaa uyinoommo. Uyinummosi gedenaanni ajewo''eeti yino. Layinki assine boorde gamba yiteti hanni kageya lende la'nakka yinayite boorde mikiniyaataawe ikkiwo birra hasiisaasi yinayiha layinki aara uyinoommo. Layinki aara uyini gedensaanni gillete ani mare Addis Ababate hasaawisoommosi. Seeda yanna adhe hasaawisate wo'naaloommo. Koye qoqqowu mangiste kayise boordete irko noohe. Daga laittote shaqqado dagaati. Ayimmakki dila'awo meedu aana woyyewore assa dandiitto geeshsha minikki gede Naajeeriyaho nootto gede assiteeti fiile assatto Sidaamu buni giddo hee'rittoro. Qajeelshaanchokki laittoro Jimmaho qajeelshiishinohe, Meqele qajeelshiishinohe, xa ledokki noohu. Silezi konni qajeelshaanchi ledo hee'ra atera dhukakki woyyewo garinni horonsi'rattonna miidiyaho fulatto injo kalaqqawo daafo kowiicho hee'rittoro woyyaahe. Minu noo assoote laittoro insentiivete widoonni woyyeworeeti assinanni sa'noommo. 2014 maarote dirrarano tini harunsitaatalla ikkitanno. Lame sasete Itophiyu giddo pirimeer liigete giddo noo kilabba giddo woyyewore afi'ra dandaatto Sidaamu Buni giddooti yitawota hedo shiqishate hasaawisoommosi. Hasaawisummoti anetino hedo'ya ki'ne ledooti nooti. Ki'ne ledo noo daafo maahoyya qoleemmo'nena yee hariyo. Hariyo Naajeeriya fule harino. Naajeeriya fule hari gedenaanni aane didirinoommo. Imeelete hasaawiseemmosi, WhatsAppete hasaaweemmo, silke dowwolawo, silke dowwoleemmo, seeda yanna hasaambeemmo. Hobbi ruxxi yaanniiti keeshshinohu. Xa'a asse kae ee ki'ne ledo noommona gudeemmona ko barra malaatiseemmo nafu yaa hoogiha ikkiro hedote deerri ninke ledo noota kulayiiti keeshshinohu. Ninkeno ledonke nootaati anfoommohu. Kayinni goofimarcho tini doyichote hule fa'nantu gedenaanni Faasili malaatisiisinotaati anfoommohu. Faasili malaatisiisinohu umihunni Ingilizete noo ejentichasi hasaawisino. Layinkihunni advaanteejete gede asse xaqqa'minohu Faasili tayixe Itophiyu Pirimeer Liige boowe kayisino daafo Afriku Chaampiyeens Liige godo'la. Afriku Chaampiyeens Liige godo'la daafo mitte koye Itophiyu giddo mitte baara widoonni godo'la daafo hatte dikkora baara widiidi dikkora leellamate hasi'rino daafo ninke Faasili doodhe harino. Tenneeti ikki ninke widoonni gatteenna assineemmori ajeenna hasaawu ajeenna woy laanfe heedheenna ninkewi fulariha ikkikki Umiti hasattosiiti, layinkiti ejentootu involvement no. Konni kainohunniiti Okiikki ninkewiichi baxxino. Batinye gungumme kalaqino daafiraati. Okiikkiti hattee labbawo. Layinki xa'mo Sidaamu Buni lekkate kowaase mayiraati Adaare qeeltayi Adaare gobbaa godo'le ikkitawo qeelantawo yitawo wona kayisummo woyte mitte hatteeti. Ninke konni gedenaanni xintineemmoti uurrinshate. Meedu Adaareno ikko Adaare gobbaano ikko Sidaamu Buni mitte woxxe ikkitino aqwaame afi'rawo gedeeti. Koye godo'litawo dhuki Adaare gobbaa godo'le ikkitawo woyteno hakko dhuka leellishshe hakko guma abbitaraati hasi'neemmohu. Kowiicho la'nummonte gede irkisaano fiidhe e'awo daafo irkisaanote irko heedhawo. Irkisaanote irko heedhawo woyte giddo noo godo'laano kakkao afidhawo. Kakkaote gobbaanni godo'lishiishaworino tagaxaamootuno caanu giddo e'awo. Hakko caano xaqqa'mine qeellayina dicaanuyi qeeltawotaati xa ninke konni gedenaanni gaamo xinta hasi'neemmo. Godo'lete qeeltawota dandiitawota Adaareno godo'le ikkito Adaare gobbaano ikkito Sidaamu bunira Sidaamu dagara waaga baate guma abba dandiitanno godo'laano xawo e'u. Tenne assineemmo woyte gaamote mittimma aana seeda looso loosate qadda ikkitino ooso abbi'noommo, giddo noonketi no qadda oosooti. Insa mereero namoomme kalaqate yanna balaxote qixxaawo assate woyyanna kaajjitino gaamo qixxeessate Adaareno ikkito godo'le Adaare gobbaanni woyyino guma maareekkisa dandiitanno gaamooti konni gedenaanni kalanqeemmo. Uurrinsha gatamarturo gatamaranturo ane xa'mo kaimi konneeti. Uurrinsha kaajja gatamaranturo koyeno godo'lito ko'ono godo'lito taalo guma abba dandi hoolsiisaari dinona. Ane ane xa'mono ikkitara dandiitanno. Batinye yanna la''atto woyte Hawaasa iibbabbeyo gari baqa koye lophino deerra nooti wolewa martawo woyte sase shoolete qeelantanna la'nanni irkisaanono caacceessawo coyeeti hakkuno. Halaale coyi'rate xawisira qeeltawo gede gobba qeeltoommero Sidaamu buna boowe kayisa ayino hoolaha dilawawo diro diro laittorona hakko qachira busha rikerde noo daafiraatino uurrinsha gatamartinotino soorritinanni yine hexxo assineemmo. Miteekke jeefote qarqari xa'mo dira gereemmo woyte yaw anaa diri heewote diri gamba yaanni noona wonate kayisootto kilabete riforme babbaxxewori hee'ra dandaanno no. Atete gede kayinni Sidaamu bunira maa worte sa''a hasi'ratto? Sidaamu buna hiikko deerrira iillisha hasi'ratto yaanno hanni umikki ajuujare kayinso. Boowe kayisa lame kumenna tonaa shoole maarote diri illachanke ikkitara dihasi'reemmo ani. Korkaatuno Itophiyu Pirimeer Liige giddono ikko Afrikuno hattono Awuroppahono Ispeeneno mamirano maratto woyte boowe kayisa aantawo dirrara dirra hoogakkira waastinna di''ikkitanno. Waastinna ikkitaahu uurrinsha uurrinshate gede kaajjado uurrinsha kalaqa dandiittoro eela qacale ooso aana loosse yanna adhite ama gaamuwa abbidheenna ama gaamo insayi gatamarantuhe ikkiro boowe xaano kayisatto, daanno dirono kayisatto, aanaa dirono kayisatto. Mayira waastinnikki oosokkiiti. Boowe kayisate xibbe xibbenna ontaa miliyoone bajjatte qadda ooso dikkote aana hidhite eessittorono boowe kayisa dandaatto. Tayixe fushshootto birra daanno diro fushshate dhuku hoogahera dandaanno. Konni daafira ani illacha tuge saeemmo, ane loosi ikkara hasi'reemmo. Eela dirne qacale ooso aana loonsayi gede qacale ooso deelii calla abbinayina Mininkewa jawa ama gaamuwa lophansa albaanni qixxaawote yannara lemina sasu diri woro, lemuu diri woro, tonaa lamalu diri woroonna hattono seennu gaamo lainohunni woyyitino environment kalanqeenna saga'late widoonni sport sayinse amaaltawore assate, fooliishshidhaawa qixxeessate, qodho hasiissawonsata yanna shiqishate widoonni sayinsaawe ikkitino qajeelsha afidhe ikkado ooso ikkite fultawo gede eela loonseemmo. Eela loonseemmo woyte Yirgaalamete uminketi jawa kaampeeti noonketi, lamu jajjabbu ijaari noonke, xawu uminkehu noonke. Hakkiicho lame gaamo lemuu dirita woronna tonaa lamalu dirita woro hattono seennuyita wodhinummoro jawa gaamora e'ara multinori lemiina sasu diri woroo noo qacale ooso kayinni adaare abbineenna mittowa woyyaawa injiinowa qixxaawo assate, injiinowa godo'le assate, ispoorte sayinse yanna iillitewa afidhatenna jawa gaamo ledo noonsa xaadooshshi muliha ikkawo gede jawa gaamo training assitawo woyte mule mare la''ayti Rosicho afi'rate kaayyo afidhawo gede assate qacale Sidaamuyiti ooso ama gaamowa higge lophite ka'e base amaddu gedensaanni Sidaamu buni hulluwunni insa aana uurri gedensaanni boowe xa'mo dikkitawo. Sasu diri lame higge kayisattora dandaatto, lamu diri lame higge kayisattora dandaatto, sasu diri mitte higgeno kayisattoro xa fushshatto geeshshi woxe fushshattokki daafo xa fushshatto woxe wole hospitaalete, doogote babbaxxeworichira horonsira dandaatto. Ikkino daafo qacale ooso aana loosate woyyeewo guma ane lawa ashaara tuge saeemmo. Layinkihunni uurrinsha uurrinsha labbe umise mettadaadiri umise wodhonna galtine galtawo gede iimi uulla geeshsha structure dirriteenna hasiisawo manni uurrinshate wo'meenna Sidaamu Bunaati yaanno woyte owaante hasi'raahu yanna afi'rawo gede loosu aana dagate ledo shiqqe loosatto woyte daga ammanteennahe loosatto looso ikkawo gede hakko qooxeessira noore ammanama kalaqate. Konne kalanqi gedenaanni uurrinsha heedhuro, wodanu mittimma heedhuro booweno lowore dikkitawo. Sidaamu bunino xa diwoxe fushshine ooso hidhine woshshiishi'neemmo su'manna oososi gatamaraminoha woyyo mine ikkara dandaanno. Hakkuyira anewi agarrayire noommo yanna geeshsha noommo yanna geeshsha anewi agarrayire tuge saeemmo yee hedeemmo. Yaw wedellimmakki yannaeti. Wona rosiisaanchimmate kalqirano sayisse xa kilabe massaggayi afamattona. Umihunni maatekki heeshshora afa hasi'rawo mannu hee'rara dandaannona. Layinkihunni rosikki handaarira jawaata rosiisaancho rosaanchonna rosiisaanchono ikkootto gede muli mannino babbaxxewo garinni afa dandoommona. Ateneeti daafira mito mitore kulinke seekkite. Yaw hasatto maassamummohunni 2004 maarote diri kayise jawa uurrinsharaati rosiisayi keeshshoommo. Wona umo eonke aana xawisate wo'naalummo gede Hawaasi Yuniversitera seeda yanna rosiisoommo tirfe saate'ya. Hawaasi rosiisaanote kolleejera rosiisaanchimmate kayise dipaartimentete sooreessimma dipaartimentete sooreessimma kayise istiriimete sooshaal sayinsete sooreessimma geeshsha loosoommo. Hakkuyira woroonni babbaxxino komitera massagaancho ikke loosayi keeshshoommo. Qixxaawo'ya rosuyiti konneeti labbaahu yaw background afa hasi'raahu umi digire adhoommo givirinaansenna latishshu xiinxalloyti. Mitte maasterse kayinni latishshu xiinxalle layinkita woraqata anga nooti. Layinki maasterse foreign polisenna dippilomaaseteeti. Hakkiicho xa loosayi noommo daammo geeshsha kageya lawawo. Maate'ya lainohunni maate nooe, galte nooe, tayixeeti tayixe safoommo hattee maatete heeshsho lowo geya hagiirraamo korkaatuno hakko mine kaa'la hoogeemmo ikkoommero saummo sasu agani machararattorano dandaatto. Lowo geeshsha jifaho mayira yittoro mittowa amadde ka'e tirattowa dikkino qarru marre hee'noommo. Mitto xagisse haratto woyte fooliishshi'rummo yite minira daatto woyte dowwolleenna layinkire xagisattora haratto. Layinkire xagisatto woyte Hawaasa heedheenna Addis Awawa xagisattora woshshamatto kaayyo heedhanno. Addis Awawi dagge ka'e godo'le heedheenna ayiddira dayittokki Dirre Daawa kubbattora dandaatto. Dirre Daawuyi kubbite godo'le godo'lante ka'uro guto fulte ka'e Hawaasa daatto. Hawaasa nooro biirote looso loosse. Tenne doyicho giddooti sa'noommohu. Tee doyicho giddo mini irko hooggiho ikkoommero, maatekki irkisa hooggiho ikkoommero, galtekki qoteho uurra hooggiho ikkoommero woyyewowiichiiti loossanni noottowi dawootto haaro looso ikkinokki daafo isi mageeshsha hee'ne hakka rummorona yaatto wirro. Kayinni dagayitewo adari angakki no badheenni irkisaaheho no irkisaahe galtekki lowo geya irkisaahe galtekki irkisseenna dagayitewo adari woyyewo guma abbite sa''atto woyte konni aleenni buqqeete kassinaate afi'nanni yee dedeemmo. Woyya geya hagiidhoommo tayxeno konne lawanno. Dancha, xaa yannara hige Sidaamu Buni Lekkate Kaase Kilawe massagaanchimmate loossanni nootto, qara loosu harisaanchono. Albillittena mayi handaarira Ermiyaasi afa dandiinanni yitanno xa'mo ka'urona. Minaalbaat lowo manni yawo shiqaahu xa'maahu akkaadamiksete qaxxaloottoro woy poletiku sayinse rosiisaanchimmanni qaxxaloottoro yee hedawo. Mannu yawo noosi baxilli kae noosi namoomme kaena xa noommo yannara heda hasireemmo ani Sidaamu buna Sidaamu Sidaama lawawo gede asse sa''ate. Aante kayinni manchi beettootina woyyoore. Umi'ya giddo hee'ra most probably poletiku sayinse giddo dippilomaasetenna gobba xaadooshshi aana woyyitewo experte, woyyewo dippilomaate ikkeemmo yee hedeemmo. Hakka ikka'ya albaanni kayinni yuniversite hige kae muli yannanni PhD rare PhD higoye hakka hige hareemmo yeemmoti giddo'ya seeda hasatto no. Hakkuyira albaa kayinni Sidaamu buna Sidaama lawise hara umi illacha'yaati. Jeefote xa'mo kayiseemmo woyte wona haammatare kayinsoommo yaa Sidaamu buni soorrama hasiissannoha ikkiha ikkiro ati callichu baalare soorra didandaatto, umikki contribution heedhara dandiitanno soorrotena xa noo deerrinni woyyaabbino soorronni woyi riformide soorramino Sidaamu buna la''ate haammatu manni beeqqo irko hasiissannona so Sidaamu buni wona yaatto ajuuja gafa gantawo gede ayeoo maa assituro yaannoha kayisittoro. Yawo sa'noommo yanna shiimare jiffinota ikkitino daafo diriirsine ka'ne konne Sidaamu buna gurano qiniiteno irkissawo bissawa iillinammora didandiinoommo. Mule irkissayi nooti kayinni boordenna mangiste woyya illacha tugge irkissayi no, insa galata hasi'reemmo. Lawishshaho ani xa Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma pirezidaantichi kowaase la''ate dafoommo. Kowaase la''ate afoommo ooso kovidi amadante wona yuummoeti Diredaawa ikkitu ikkitora Adaamu ledo godo'line qeelle fullanna bilbile ledonke noo boordete miillara yaate hawalle hagiidhitine yaanni no. Live DSTVte la''a nootaati kulayi noohu. Ooso baasete gede kubbitayi noona kubbitayi nooha oosote canco macciishshiinshayi na lowo geeshsha hagiidhinotaati kuleehuna. Mangiste hakkeeshshi geeshsha illacha tugge loossayi no. Boorde boordete deerri la''atto woyte sa'ni yanna giddo hasiissawo gumulora woyyitino yanna giddo shiima yanna giddo gumulo uyitayi sa'ayti lowo geya irkissayi daggino. Ani laummo geeshsha loosoommohu insa ledootina kuri bissa seekke galata hasireemmo. Eela dirrinayi woyte kayinni bunu daamma afidhinori korkaatuno egensiinsayi hee'noonni Sidaamu bunaati. Sidaamu buna dadda'litayi noori insa ikkitino daafo Sidaamu budi buni ledo noonsa namoommenna xaadooshshe woyyeessa hasiissanno. Insa qaheeshshine danfeemmo. Mayira? Propozaale loosse, insa ammanchiishshe, insa bunu ledo loosse maa tirfidhawo, bunu insa ledo maa tirfirawo, gutu tirfe maati yitawoote aana sumuu yine ka'ne insa bunu irkisaanimma abba hasiissanno. Korkaatuno seeda woxu kaayyo noo daafonna jawa woxu anga noo daafo, dhuku insa anga noo daafo buna irkisate mule ikkitawo bunu insaho. Dadda'litanni noori buna gede insa ikkitino daafo woxu dhuki angansa noo daafo woyyore assa dandiitawona bunu daddalaano Sidaamuyiti Sidaamu buni bunansaatina illacha tuge irkisa hasiissansa. Bunu gobbaanni noo daddalaano baalu korkaatuno Sidaamu giddo noori bunu mitto ikkirono annimma kayi Sidaamuyita ikkitino daafo Sidaamu daddalaano wole hattono irkisaano Kilawe irkissanno woyte kilawe ayimmate ledo amadantinote ikkase kainohunni kilawe kilawete aliidi kilawete kilawe dagate kilawete aliidita ikkitinota common sensete understand assatto noore la''attori kainohunni kayinni uurrinshate biso afi'rino garinni irkisaanote maabarino biso afire qaxxe uurre kae Kilawe irkisawo harinsho widoonni kilawe marichi marichi irkinso yee woroonni noo irkisaanono eela qawalete noori geeshsha Adaare koye quchumaho noo irkisaano geeshsha woyyeewo gari uurrinsha afidhe irko woxuyi ikko mooraalete irkisawonni irkoyi woyyeewo gari uurrinsha kalaqe hara hasiissansa. Hattono babbaxxeewo handaarira noo bissa heedhanno. Tenne daga ilama ikkitinori ispoorte sayinsete bissara riserche loossewori heedhara dandiitanno, rosiissayi noori heedhara dandiitannona Sidaamu buni woyyeewa iillate saga'late widoonni, qajeelshu widoonni hattono godo'litaa woyte maricho assa noonsa yitawore sayintifike ikkitewo hedo shiqishate buna gurano qiniiteeno irkisa hasiissanno. Konne assate ninkeno tenne bissa ledo eela dirrine loonseemmo yitawo hedo nooena bisu babbaxxitewo bissa hajo la'aansari ninke dirrinseemmo pilaatifoorme ayi gamba yaa noositaata. Aneno la''aoe yaanno manni dayiro kayinni waalchinke lemiina shoole saate lamala barra lamalate giddo fano. Konni tunceenyi widoonni irkisaano heere mitore dikayinsommona Sidaamu bunu irkisaano xeena arrishsho yitukki baxxiteyo macciishshamme irkinsana la'neemmona insara yaatto geerro. Sidaamu buni lekkate kowaase kilawe irkisaano ani yee gude afeemmori dino insa daafo, korkaatuno Wolqixxe facante daggino. Facamihu layinki lamalara layinki kowaase dilaeemmo dinona xaano irkisara fule shawwa harino. Mada mooltukki shawwa mare irkisara marino. Woxe uyiteenna dikkino, hodhishsha dandiiteenna dikkino, saga'lawore anga worteenna dikkino. Ayimmate mundeete. Isenkuraati Sidaamu Buni kilawe kilawe calla ikkitoomme ikkoommero yee wona kayiseemmo. Insara mundeete giddo nooreeti. Woyya geya galateemmonsa. Gaamote su'mi assanni noommo riformera qote'yaati noohu. Lawishshaho, biirote Sidaamu Buni lekkate kowaase kilawe kilawenke dimaxxantanno biiro soorranto yeenna boorde ee soorrantona yite wossantu gedenaanni biiro soorrummo woyte umi daa''ate assiteewori giddo roore irkisaanote. Daggu gedenaanni gaamoteno ikko hojjojjuno dagge ka'e biirote kuni kunirichi woyyaawinkero, konne assittonkero, maallayyu togo ikkinkero, ninke ma irkinsoye yite godo'le hanaffukki biirote daggeeti ane irkissayi nooe. Ingidihi ani looso'yaati yee looseemmo. Insano kuni ninkera noo hilluunnankeeti yitawo mentaalite noonsa daafo silke dowwoltaari no, feesbuukete hasaawissaari no, uminsa biirote geeshsha dagge hasaawissaari noona. Meedaho kayinni hakkiira aleete ikkitaahuno woyya geya galateemmonsa. Assini mittore assininsakki kageya assituro wolqa dhaabbattayi hadhu kiiro kilawe kilawete gede hala'litayi hadhaa woyte insano hanqanfayi ha'nayi woyte shiimare assa dandiininsaro konni aleenni assa dandiitawo wolqa noonsata huwata dandoommo. Konnirano Sidaamu Buni lekkate kowaase irkisaanora woyya galatinna woyya ayirrinyi nooe, woyya geya galateemmonsa. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni, SMN, wosini yannanni harunsininte gede Sidaamu Buni lekkate kowaase kilawe qara loosu massagaancho ikkinoha Ermiyaas Tesfaye koyinse kilabbate ledo amadantino haja hattono mite mite isi ledo amadantinota kayinsanni hala'lado hasaawaati assinoommohu. Hasaawinkeno rosicho adhitinoyi gede hexxo assineemmo. Techoonke hasaawi konni gariiti gumulamaahu yannakki uyite konne lawi hasaawa assinammora daatto daafira harunsaanonke su'mi lowo geeshsha galateemmo. Xaano Sidaamu Buni Lekkate Kowaase Kilawenna hattono boorde miilla irkisaanote su'mi bunanke miidiya togo xa noo deerra egensiisatenna dagate iillishate kaayyo kalaqqinonke daafo Sidaamu Miidiyu Neetworke wo'ma miilla ateno kaameeramaanootano xaphi asse galateemmo'ne. Lowo geeshsha galanteemmo ayirradda harunsaanonke ki'neno harunsinoyi daafira lowo geeshshaati galanteemmo. Qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu wo'ma studiyote ogeeyye ledo ikke mitteenni keeshshummo. Aantanno yannara wolu wosinchi wole amado xaandeemmoha ikkanno. Techora keerunni.